Hallo Kinder, wie geht's? Hoffentlich gut. Today we are going to continue with the same chapter, but till now in the chapter we were using nominative, possessive article in nominative. Now we will look for possessive article in accusative. Okay, so let us start. Here is the table that we already know. For each possessive personal pronoun, there is a corresponding possessive article. But now, since the nouns are in accusative, for masculine the ending is en, meinen, deinen, seinen, etc. For feminine, neutral and plural, the older possessive articles are retained. It is the same. Okay? Jetzt kommen wir zum Kursbuch. Übung 12. Hier ist ein Foto. Und wer ist auf dem Foto? Das ist Mutti und Stefan. Sie haben einen Dialog. Was sagt die Mutti und was sagt Stefan? Wir lesen das. Stefan, was suchst du? Ich suche meinen Tennisschläger. Wo ist mein Tennisschläger, Mutti? Ich habe heute Sport und ich kann meinen Tennisschläger nicht finden. So if you observe, he is saying meinen Tennisschläger. Ich suche meinen Tennisschläger. Ich is subject and meinen Tennisschläger is object. So we have added en. Correct? 13th exercise is same only. We have to complete the dialogue by referring to the dialogue given, just for remembering the sentence formations. Übung 14. Wo ist dash? So basically, like Stefan was saying, same thing we have to form here. Wo ist mein oder meine dash? Now since the verb over here is ist, sein, that is why we are going to use possessive article in nominative in the question. And then the next sentence, there we are going to use accusative because ich finde mein Handy nicht. In this, ich is subject, mein Handy is object. So whatever you will put over there will be the object in accusative. So we are going to use accusative in the sentence. In the question, nominative possessive pronoun. Okay? Zum Beispiel, wo ist mein Rock? Ich finde meinen Rock nicht. Wo ist meine Kappe? Ich finde meine Kappe nicht. Wo ist mein T-Shirt? Ich finde mein T-Shirt nicht. And now for plural, we have to say sind. Wo sind meine Sportschuhe? Ich finde meine Sportschuhe nicht. Write at least 3 such dialogues in your notebook. Übung 15. Was sucht Markus? Hier haben wir 6 Personen. Markus, Stefan, Tina, Brigitte, Herr Weigel und Frau Weigel. Sie suchen etwas. Die Objekte sind hier unten. Eine Uhr, ein Anorak, Jeans, ein Handy, Schuhe und eine Tasche. Wir ordnen sie zu und dann bilden wir einen Dialog. Was sucht dash? So instead of Markus, you can say any one of these names. And in the answer, you'll write er or sie. If it is a boy or a male, you'll say er. If you're talking about a girl, you'll say sie. Zum Beispiel, sucht seinen Anorak. If you're talking about a boy, the pronoun will be er and possessive article will be sein, correct? Means his. If you're talking about a girl, it will be sie. The personal pronoun will be sie.
and the possessive article will be ihr, means her, and then the ending will be decided by the noun that follows. Zum Beispiel, was sucht Markus? Er sucht seinen Anorak. Was sucht Frau Weigel? Sie sucht ihre Jeans. Was sucht Brigitte? Sie sucht ihr Handy. Okay? Similar dialogues you have to form. It is extremely simple. First match and then form the dialogue. Okay? Okay, jetzt machen wir Schluss. Auf Wiedersehen.